kamu kamatay ba so isok ya bisu ya o kamu mahita gitu naman jadi itu makahita apalagi mah dikita ka nama tua isi mahita napasahat kon si panganonon tu kata jadi naruh aku opung senatelia mapasahat ton jadi mabacani yang anon auma ate na uli mai padohan ni akangnya deh wah bia ba sirin kilo pakai paro tole ma ngabu bisong unijo bay ma matai jadi mau lihat mari tu kata di hari natiu di hari nalabohon marpungu ita sudi hamuya kundami macedu babu hita dakuta kaina kasuripada di sudi rencana siula otta mulai di mana koton asal honon nami ya tiurus yang mulana tiurus di ujungna mama sumaswa mata martua di bata di pati yung sulia kaulang niya nakotaot na di tano parcerahan on ala na inunalan inusi patupan nauli na yung gali di sudi po parang yung puta sa ladati di sudi alahinan sa paheyot ka upong sa ladatu namarpungon so paparamon lao patureho ni nga namon nauli na dinggan tuksongo dia pena tarpatupa paparami sudi lasroham panghidup tu jolo niya mata martua di mata asal dia tetong sudi kapot paratau sol mana maroha marbisuk jala akan ame meti burbur magurang nama tua penggek sa rumah tua dinamamok kau law noon kami opung tolopi amu sudi opung nami nagkipayam nami diamu akaya nakum nami so napangakamu ma saham di ujung na marujung do di bonana oras mamui tukang nami oras mami na toras muna soni mahata nami sian nami na toras mu salu na boti namang tepang kamu tabayamu na tabayamu nangis ya tabayamu tuh hatay tabay mo hatay wala kon mamang nay Tole mamang nay si piyang makainang dokok kamu makana uli na rin gani. honon dihamu anak nami imana nang majama tempatnya puton seding gadiga mamang jamahamu oracoracamu dewa kasahica kamu dinalau majama inganannya puton horas mahita sudia kapino parna tabak kapacariannya ka pangarato asa boy di bain nasida nanang bainon na tuwa puton horas mahamu amang sihat-sihat mahamu majama da buti ba damang alang malang ruki sa pudi ay wa manaking disodo di sana Tole sabil rona may. Jadi lau papor haton akka padit dari sona tarukun ulala bay makak opung si David. tole mate yung masyang bonana tinggan sahat ujung na pangiluan namin na marpungo kami di song asaw puta na naik si pahilota madongaling hamuna pati urukon udaw taon totong tiramoti daging doktor di muna ya tiu siap bonana tiu masa roli usungna alani i tapos ada marokata matanya dua-dua panini bata
Ali Jehovah di batama nami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Marpungudo kami ali Tuhan diingananon ima diinganan nanaing paturion nami inganan nyopong nami lang zumului ima opong nami sa halada tu sa katro di paopuna. Tuyali Tuhan dinanaing patupahuni anggo jadina dihodo aliamang nabasa. Ubay ni do ubay na marlupit tangak kami tu ato pa mungkuhuk marsoba jala marsinggang asaho napasadahon sudi paparan ni opong nami i nadihuta do kutak kana di pangaratuan sisada pangalakaon tujulo rap dohot sisada pamikiriyong asimaroham dihami ali Tuhan paso-paso mahami sa luhupna lumuwi maaka iyan akon nami na di luwa parselahani lehon hasadaon ni roka asa marhiti-hiti siyani gabi tulus na sinakapan ni roha nami di parpunguan nami di bagasan obato na liyamang sebagian siapa paran nyopong nami i pawar hatun nami naing majama inganan nyopong nami i pasu-pasu aka ianakot nyopong nami onalitukan patiur pamikirion na lehon hasadaon ni roha dinasida asa masya jala-jalan nasida tuak kanauli dadenggan jala dagetipak ulaun nami ima lau paturehong inganan ni opong nami ini alami iho pasahat kami matuhoha mulateong do pakirimon ulak niong do bisa liling-liling na asal marhiti-hiti siani ali Tuhan pas-pasuam mahami atuk sa jalo matang yang anio kulong mga taong borni anak ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asimaroham dihami amin asinirohan itu kata Yesus Kristus kurong nirohan ni debata matai doho persauran ni anak doho persauran itu di Purbadia mah nama dongani hitaon tukang nami sahat rodi saliling nililing na amin poros mahita Putus sana saja. Putus. Asih dicium bayuk kan.